ikaw ay pagkaluban ng isa. Nakakulong na ngunyan sa Hepaturacan Pilar Municipal Police Station ang sospek na nadakop sa pigkasang bypass operation sa Purok 6 Barangay Marifosque, Pilar, Sorsogon, alas 12:45 ning ugtukan na kaaging Lunes, Agosto 19. Binisto ang sospek na si alias Jawo, 32 anyos, soltero, residente kanaon ng bitan na lugar. Nakuha sa posisyong kan sospek ang 12 pidaso nin heat seal transparent plastic sachet nin pigtutubda na shabu na nasa puko mas o menos 50 gramo asin pigkakarkulong nagkakantidad nin 190,000 pesos. Nung nag-arresto na siya, nagpumiglas siya na tumakas dun sa area. Kung kaya't kung makikita niya yung suspect is may mga may mga sugat siya sa mukha dahil nagpupumilit lagi siya tumakas. Dahil sa pagkaka-arresto niya na yun, nung time na yun, is pangatlong beses na po. Pangatlong beses na siya nahuli sa isang bypass operation. Pagkukonsiderar man bilang high-value target ang suspect na ikatulong beses nang nadakop huli sa illegal na droga na pagkukuasubuot kay ini sa Albay asin sa Sorsogon. Importante yun po na na nahuli natin tong kagaya ni Jawo na medyo kumbaga sa category is nasa category na siya ng high level kasi malaki na yung hawak niya na drugs. So malaking bagay po ito para sa ating anti-illegal drug campaign sa province. Lalo na nangangarap din yung mga taga-Sorsogon, taga-province ng Sorsogon na maideklarang unang probinsya na drug-cleared yung Sorsogon dito sa Region 5. Malaking tulong po ito na yung mga ganito kalang personality is ating aaresto po. Matrayumpong nadakop ang sospek kan pinagsararong puwersa kan Philippine Drug Enforcement Agency Sorsogon Provincial Office, Sorsogon Police Provincial Drug Enforcement Unit, asin Philippine Drug Enforcement Agency Masbate Provincial Office. Naaatubang ang sospek sa kasong pagbalgar sa Section 5 asin Section 11 kan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.